Helo, Steffan dwi, dwi'n gyfieithydd Cymraeg a fi sy'n hwyluso sesiwn darpl heddi. Heddi, ni'n edrych ar gofleidio diwylliant gwrth-hiliol o fewn ein sefydliadau diwylliannol a Threftadaeth. Di hwn ddim yn fater o bolisi yn unig, mae hwn yn ymwneud ag ailunio sut ni'n gweithredu, sut ni'n adrodd hanesion a pwy yn ni'n ei gwasanaethu. Byddwn yn chwiloto pam mae'r trawsffurfiad yma yn un hanfodol a hefyd sut gallwn ni symud tu hwnt i fod yn dangos ein cyfeillgarwch i greu newid parhaus go iawn. Yn y sesiwn hwn, byddwn yn drin ag agweddau allweddol ar adeiladu diwylliant gwrth-hiliol mewn sefydliadau diwylliant a Threftadaeth. Byddwn yn dechrau gyda chyflwyniad i Gynllun Gweithredu Gwrth-hiliol Cymru a'i Fframwaith gyfreithiol a pholisi gan drafod pam mae dull gwrth-hiliol yn hanfodol. Byddwn wedyn yn edrych ar weithrediad ymarferol y Cynllun a'r heriau sy'n gysylltiedig. Byddwn yn ymchwilio i strategaethau penodol gan gynnwys datblygu polisïau ac arferion cynhwysol, arallgyfeirio arweinyddiaeth a chynrychiolaeth, mynd yr afael am micro-ymosodiadau a rhagfarn hiliol, arddangosfeydd a chasgliadau Dad-drefedigaethau, a hefyd cydweithio'n effeithiol y chymunedau yn ogystal â gweithredu mesurau atebolrwydd a throloiwder. Byddwn hefyd yn archwilio astudiaeth achos KIRAN Cymru, sydd yn cymryd rhan mewn tasgfyfyrio ac yn trafod y camau nesaf. Yn olaf, byddwn yn darparu rhestr o gyfeiriadau ar gyfer archwilio'n hellach. Cyn i ni fynd ymhellach ac yn ddyfnach, gadewch i ni siarad am Gynllun Gweithredu Gwrth-hiliol Cymru neu arwap. Mae arwap yn amlinellu gweledigaeth Llywodraeth Cymru ar gyfer mynd i'r afael o hiliaeth ledled y wlad. Mae'n canolbwyntio ar greu cymdeithas lle mae pawb yn teimlo ei bod wedi cynnwys drwy addysg ac ymwybyddiaeth. Ac yn bwysicach, mae'n rhoi camau ymarferol i chi fel gweithwyr proffesiynol yn y diwylliant a Threftadaeth i'w cymryd ymlaen. A mae'r camau hyn fel datblygu polisïau newydd, darparu hyfforddiant ac ymgysylltu ar holl gymunedau gan gynnwys cymunedau di-asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig gan gynnwys Romani neu Sipsiwn, Roma a Seithwyr yn cefnogi creu'r newid cadarnhaol yma yr ydym am ei weld. Tu ôl i arwap mae Deddf Cydraddoldeb 2010, Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru 2015 a Dyletswydd Economaidd Gymdeithasol. Mae Deddf Cydraddoldeb 2010 yn ddeddf nodweddiadol. Mae'n amddiffyn unigolion rhag gwahaniaethu, aflonyddu ac arledigaeth yn seiliedig ar nodweddion gwarchodedig gan gynnwys hil. A mae'n gosod dyletswydd ar gyrff cyhoeddus gan gynnwys llawer o sefydliadau diwylliannol a Threftadaeth i roi sylw dyledus i'r angen i ddileu gwahaniaethu, hyrwyddo cyfle cyfartal a meithrin cysylltiadau da. Mae hyn yn golygu bod yn rhaid i ni weithio'n weithredol i gael gwared ar rwystrau a chreu mynediad cyfartal i'n mannau anhadnoddau diwylliannol. Yng Nghymru, mae gennym Ddeddf Lles Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru 2015. Mae'r ddeddf hon yn nodi 7 nod llesiant i Gymru gan gynnwys Cymru fwy cyfartal. Mae'n ei wneud yn ofynnol i gyrff cyhoeddus ystyried effaith hirdymor i penderfyniadau ar genedlaethau'r dyfodol. Mae hyn yn cyd-fynd yn berffaith â nod arwap o greu cymdeithas fwy cyfiawn a theg i bawb, gan sicrhau bod ein treftadaeth ddiwylliannol yn hygyrch ac yn berthnasol i genedlaethau i ddod. Mae gennym hefyd ddyletswydd economaidd gymdeithasol. Mae'r ddyletswydd hon yn ei gwneud yn ofynnol i gyrff cyhoeddus ystyried sut y gall i penderfyniadau strategol leihau anghydraddoldebau economaidd gymdeithasol. Mae hyn yn arbennig o berthnasol yn y sector diwylliant a Threftadaeth, lle mae'n rhaid i ni fynd i'r afael ar rhwystrau systemig sy'n atal cymunedau rhag profian fantais economaidd gymdeithasol a rhag cymryd rhan lawn mewn bywyd diwylliannol. Mae'n tynnu sylw at bwysigrwydd cael gwared ar rwystrau economaidd a allai atal pobl rhag cael mynediad at ddiwylliant. Gan adeiladu ar y sylfaeni cyfreithiol hyn, mae'r arwap yn darparu map ffordd clir ar gyfer cyflawni Cymru wrth-hiliol. A mae'n nodi camau gweithredu a thargedau penodol ar gyfer cyrff cyhoeddus, gan gynnwys sefydliadau diwylliannol a Threftadaeth, mwyn mynd i'r afael a hiliaeth systemig a hyrwyddo arferion cynhwysol. Rydym yn gyfrifol am weithredu nodau arwap yn ein sector a chreu amgylcheddau diwylliannol ddiogel. Mwyn deall pam mae angen dull gwrth-hiliol, mae'n rhaid i ni gydnabod realiti hiliaeth yn gyntaf.
Mae'n bodoli, ac mae'n effeithio'n negyddol ar gymunedau asiaidd a lleiafrifoedd ethnig, gan effeithio ar gyfleoedd, lles ac ymdeimlad o berthyn. Mae Cynllun Gweithredu Gwrth-hiliol Cymru neu arwap yn gosod disgwyliad clir i bob sector, gan gynnwys diwylliant a Threftadaeth, ei frwydron erbyn hiliaeth yn weithredol, ac mae gennym fandad i weithredu. Gall darpariaeth diwylliant a Threftadaeth barhau neu herio'n weithredol hiliaeth systemig. Mae dull gwrth-hiliol yn hanfodol i ddatgymalu'r anghydraddoldebau hyn a sicrhau mynediad cyfartal i'n hadnoddau diwylliannol. Mae Cymru yn genedl amrywiol. Rhaid i'n mannau diwylliannol y Threftadaeth gynrychioli a dathlu'r amrywiaeth hwnnw a'r hanes hwn yn ddilys, gan adlewyrchu profiadau a chyfraniadau byw pob cymuned. Mae dull gwrth-hiliol yn meithrin amgylcheddau cynhwysol lle mae pawb yn teimlo ei bod yn cael ei gwerthfawrogi, ei parchu ac mae ganddyn nhw ymdeimlad gwirioneddol o berthyn. Mae'n ymwneud â chreu mannau lle gall pawb weld ei hunain yn cael ei hadlewyrchu. Mae'n gyfrifoldeb moesol i sicrhau bod ein arferion diwylliannol a Threftadaeth yn deg ac yn gyfiawn. A rhaid i ni weithio'n weithredol i ddatgymalu rhagfarn a chreu sector sy'n cynnal egwyddorion tegwch a pharch at bawb. Nid yw dull gwrth-hiliol yn ddewisol, mae'n hanfodol i greu sector diwylliant a Threftadaeth sy'n gwasanaethu holl bobl Cymru mewn gwirionedd. Felly, sut ydyn ni'n gyflawni hyn mewn gwirionedd? Sut ydyn ni'n cymryd Cynllun Gweithredu Gwrth-hiliol Cymru a'i droi'n newid go iawn diriaethol o fewn ein sefydliadau diwylliant a Threftadaeth? Mae'n daith. Mae'n broses, ac mae'n mynd i fod yn rhywbeth sydd angen bod yn fwriadol ac yn gyson. Yn gyntaf, mae angen i ni edrych i mewn. Gadewch ni archwilio ein polisïau a'n arferion mewn gwirionedd, nid yn unig sgimio drwyddyn nhw, ond i dal i fyny'r golau a gofyn ble mae'r rhagfarnau, ble mae'r rhwystrau, ac yna byddwn ni'n ei hadolygu, ei hael ysgrifennu. Yna, mae angen i ni edrych o'n cwmpas. Pwy sydd wrth y bwrdd? Pwy sy'n adrodd y straeon? Mae angen i ni arallgyfeirio ein cynrychiolaeth yn weithredol mewn arweinyddiaeth, mewn staffio, yn ein rhaglenni. Mae angen i ni greu mannau lle mae lleisiau asiaidd ag o leiafrifoedd ethnig nid yn unig yn bresennol, ond yn arwain, yn siapio ac yn diffinio. Ac mae angen i ni edrych yn ôl. Mae angen i ni wynebu'r etifeddiaeth drefedigaethol sydd wedi wehyddu gan ein casgliadau a naratifau. Mae angen i ni Dad-drefedigaethu, ailfframio, adrodd y stori gyfan, yn onest a gyda pharch. Ond ni allwn wneud hyn ar ein pennau'n hunain. Mae angen i ni edrych allan at ein cymunedau. Mae angen i ni adeiladu perthnasoedd dilys, gwrando, dysgu a sicrhau bod ei lleisiau nid yn unig yn cael eu clywed, ond yn ganolog i bopeth yn nawn. Ac i gefnogi hyn i gyd, mae angen i ni edrych ar ein tîmau. Mae angen i ni arfogi nhw gyda'r offer y wybodaeth a'r ddealltwriaeth i fynd i'r afael y hiliaeth a hyrwyddo cynhwysiant. Mae angen i ni fuddsoddi mewn dysgu proffesiynol gwrth-hiliaeth a wneud yn rhan barhaus o'n datblygiad proffesiynol. Ac yn ola, mae angen i ni edrych ymlaen. Mae angen i ni fonitroi'n cynnydd, gwerthusoi'n heffaith a dal ein hunain yn atebol. Dyw hwn ddim yn brosiect wneud unwaith. Mae'n broses barhaus o ddysgu a thyfu. Mae yna heriau sylweddol y byddwn yn ei wynebu gyda'n gilydd. Mae cyffredinrwydd cynyddol o wrth-hiliol a gwleidyddiaeth rhannol yn ein byd gorllewinol sy'n creu amgyrchedd geleniaethus sy'n effeithio'n uniongyrchol ar gymunedau asiaidd a lleiafrifoedd ethnig. Gall y pwysau allanol hwn dreiddio mewn i'n sefydliadau a gan ddylanwadu ar ein naratifau a'n harferion. Ac wrth edrych yn agosach ar arferion unigol, does gan lawer o fewn y sector y llythrennedd hiliol angenrheidiol sydd ei angen arnyn nhw i fynd yr afael a hiliaeth systemig yn effeithiol. Mae hyn yn cynnwys dealltwriaeth gyfyngedig o gyd-destun hanesyddol, rhagfarn ymhlyg a chysylltiadau a'r ffyrdd cymleth y mae hiliaeth yn amlygu hun. Hyd nod gyda bwriadau da, mae llawer o sefydliadau yn defnyddio arferion gwrth-hiliol anegonol sy'n parhau i greu niwed. Gadewch i ni ddadbacio rhai o'r dulliau problematig hyn.
Yn gyntaf, lliw ddallineb, sef anwybyddu effaith hil a hiliaeth systemig ag esgus yn bod i gyd yn byw mewn cymdeithas ôl-hiliol. Yn ail, bychanu a gwadu, sef lleihau neu ddiystyru ymadroddion a phrofiadau hiliol ag anylysu realiti byw. Wedyn mae eithriadoliaeth, sef trin hiliaeth fel digwyddiad pryn yn hytrach na mater systemig, gan osgoi mynd i'r afael o'r system ehangach. A wedyn mae rhamantu, sef rhamanteiddio grwpiau hiliol drwy stereoteipiau ac ei lleihau i nodweddion exotig. Yna mae stigmateiddio, sef canolbwyntio'n unig ar bortreadau negyddol ac edledigol o grwpiau hiliol gan atgyfnerthu naratifau niweidiol. Symboleiddiaeth, sef defnyddio unigolion ymylol fel symbolau, heb roi asiantaeth go iawn iddyn nhw i fynd i'r afael am materion systemig gan greu ymdeimlad ffug o gynhwysiad. Wedyn, mae addysgau goddefgarwch, sef gofyn i grwpiau ymylol wneud i hanesion berthnasol i'r mwyafrif gwyn gan ganoli'r persbectif gwyn ac nid yr un ymylol. Yna mae gennym y mater o dan a cham gynrychiolaeth. Yn rhiaml, mae cymunedau asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig yn absennol o'n gofodau, neu pan fydden nhw'n bresennol, maen nhw'n cael eu lleihau i stereoteipiau, a mae straeon yn cael eu hadrodd heb gyd-destun a heb eu lleisiau, a mae hyn yn creu ymdeimlad o ddieithriad, teimlad nad yw hyn i mi, nad yw fy stori yn bwysig. Yna, mae problem naratifau sydd yn ewroganolog. Am rhy hir, mae'n hanes wedi cael ei adrodd o un persbectif ddominyddol, gan ddileu cyfraniadau a phrofiadau diwylliannau nad ydyn yn Ewropeaidd. Nid mater o hepgor yn unig yw hwn, mae'n fater o liwio pethau, mae'n parhau ag anghydbwysedd pŵer gan atgyfnethu etifeddiaeth drefedigaethol a gwadu cyfoeth ein hanes o'r renir. Mae angen i ni ddeall nad stori unigol yw hanes, mae e'n goros o lawer o leisiau sydd i gyd yn heiddi cael eu clywed. Ac yn ola, mae gennym yr her o gydweithredu cymunedol gwael. Ni'n sôn fan hyn am ymgysylltu a chymunedau, ond yn aml mae hwn yn rhywbeth hollol arwynebol o symbolaidd yn unig, a dyn ni ddim yn adeiladu partneriaethau gwirioneddol sy'n seiliedig ar gydbarch a phŵer ar renir. Dyn ni ddim yn gwrando mewn gwirionedd, dyn ni ddim yn cydweithio mewn gwirionedd. A'r canlyniad, wel, rhaglenni ac arddangosfeydd diwylliannol nad sy'n adlewyrchu anghenion, dyheadau, realiti byw, y cymunedau rydyn ni'n ei gwasanaethu. Felly, mae'r heriau hyn yn ryngysylltiedig. Maen nhw'n atgyfnerthu gilydd, ac maen nhw'n mynnu newid sylfaenol yn y ffordd rydyn ni'n ei gweithredu nhw. Felly mae angen i ni symud y tu hwnt i fwriadau da a chyfleid o dull gwirioneddol drawsnewidiol o gynrychiolaeth, naratif a chydweithredu. Mae angen i ni adrodd y stori gyfan yn onest ac yn barchus. Felly sut mae mynd i'r afael ar heriau? Wel, gadewch i ni feddwl am bolisïau ac ymarfer cynhwysol, ond gadewch i ni gofio bod tu ôl i bob polisi mae yna berson. Mae angen i ni gydnabod yr effaith dinistriol mae hiliaeth yn ei gael ar iechyd meddwl. Mae diffyg ymddiriedeth mewn gwasanaethau gofal iechyd, credwau diwylliannol, a hefyd, wrth gwrs, credwau diwylliannol ynghyd â iechyd meddwl a thrawma hiliaeth ei hun yn creu rhwystra sylweddol i les. Rydym yn gwybod y gall hiliaeth fod yn brofiad niweidiol yn ystod plentyndod a all gael effeithiau gydol oes. Felly, sut allwn ni greu polisïau sydd nid yn unig yn mynd i'r afael ar materion hyn, ond hefyd yn hyrwyddo iachad? Wel, gallwn ddechrau gyda chyfleoedd cyfartal a thecwch. Mae hyn yn ymwneud â chreu cae chwarae cyfartal i bawb, gan sicrhau bod pawb yn cael y cyfle i ffynnu. Mae angen i ni sefydlu polisïau gwrth-wahaniaethu clir sy'n anfon neges gref na fydd hiliaeth yn cael ei oddef. Ac mae angen i ni sicrhau hygyrchedd, rhaid i'n cyfleusterau, digwyddiadau a rhaglenni fod yn groesawgar ac yn gynhwysol i bawb. A drwy gymryd y camau hyn, ni fyddwn nhw'n creu polisïau yn unig, byddwn nhw'n creu cymuned o iachad. Byddwn nhw'n creu mannau lle gall unigolion deimlo'n ddiogel wedi cefnogi a'i gwerthfawrogi. Pam mae arallgyfeirio arweinyddiaeth a chynrychiolaeth mor bwysig?
Oherwydd bod arweinyddiaeth amrywiol yn dod o gwahanol safbwyntiau gan arwain at well penderfyniadau ac amgylchedd mwy cynhwysol i bawb. Mwyn cyflawni hyn, mae angen i ni ganolbwyntio ar arferion recriwtio. Mae angen i ni symud y tu hwnt i ddulliau traddodiadol a chwilio am dalent o bob cymuned. Mae angen i ni darparu mentora i gefnogi unigolion o gefndiroedd wedi cam-gynrychioli a hefyd helpu i ddatblygu i sgiliau a'i hyder. Ac mae angen i ni greu llwybrau hyrwyddo clir a ffiblinellau arweinyddiaeth gan sicrhau bod pawb yn cael y cyfle i gyrraedd eu potensial llawn. Mae hyn yn ymwneud ag adeiladu sector chwaraeon sy'n adlewyrchu'r amrywiaeth a'r ethnigrwydd yn ein cymuned. Rydyn ni'n sôn fan hyn am fynd i'r afael a rhagfarn a micro ymysodiadau sy'n aml yn gynnil ond yn hynod niweidiol. Felly sut nawn ni hyn? Wel, fe ddechreuwn ni gyda hyfforddiant a dysgu proffesiynol. Nid ticio blychen unig ond deall effaith y materion hyn mewn gwirionedd. Mae angen i ni gyrraedd y pam. Yna, mae angen i ni wynebu rhagfarn, rhagfarn tuedd o blaid. Dywed Westover ei fod yn ymwneud ag edrych i mewn a herio ein rhagdybiaethau yn seiliedig ar ein perthynas â norm. Mae angen i ni felly feithrin deialog agored gan greu amgylcheddau lle mae pobl yn teimlo'n ddiogel i siarad yn onest am eu profiadau. Ag, yn hanfodol, mae angen mecanwaethau adrodd effeithiol arnom. Pan fydd digwyddiadau'n digwydd, mae angen i ni weithredu'n gyflym ac yn benderfynol. Mae'r camau hyn wedi lliwio gan Cousins a Diamond ac yn hanfodol ar gyfer creu newid go iawn. Mae angen ein cyfres o ddysgu proffesiynol a bod yn gam tuag at i chi wneud newidiadau gwrth-hiliol cadarnhaol. Un o'r ffyrdd mwyaf pwerus y gallwn gofleidio diwylliant gwrth-hiliol yw drwy Dad-drefedigaethu ein casgliadau a'n harddangosfeydd. Dyw hyn ddim yn ymwneud â dileu hanes, mae'n ymwneud ag adrodd stori fwy cyflawn a gonest. Mae'n rhaid i ni archwilio'n feirniadol a herio'r naratifau trefedigaethol sy'n aml wedi hymgorffori yn ein casgliadau a'n harddangosfeydd. Mae hyn yn golygu cwestiynu'r rhagdybiaethau, rhagfarnau a dynameg pŵer sydd wedi siapio sut yr ydym wedi dehongli a chyflwyno ein Threftadaeth diwylliannol. Mae angen i ni symud tu hwnt i arddangos gwrthrychau a dechrau neu barhau adrodd y storion sy'n tu ôl iddyn nhw gan gydnabod hanesion cymhleth gwladychiaeth a'i effaith barhaol. Mae ymgorffori safbwyntiau, hanesion a gwybodaeth diwylliannol amrywiol yn ein dyluniad o'n harddangosfa yn hanfodol. Mae hyn yn golygu chwilio ac ymelaethu ar leisiau y cymunedau asiaidd a lleiafrifoedd ethnig gan sicrhau bod eu profiadau a'i cyfraniadau yn cael eu cynrychioli'n gywir ac yn barchus. Mae gen i'n gasgliad o astudiaethau achos go iawn gan sefydliadau yng Nghymru rwyf yn eich annog yn fawr i ymweld â nhw. Byddwch yn gweld grwpiau yn herio'n llwyddiannus y syniad bod un ffordd gywir i adrodd hanes, ac yn hytrach yn cofleidio naratifau lluosog. Mae cydweithio â chymunedau trwy gydgyradu yn hanfodol mwyn sicrhau cynrychiolaeth ddilys, a mae hyn yn golygu rhannu pŵer a gwneud penderfyniadau gyda'r sawl y mae Threftadaeth diwylliannol yn cael ei arddangos. Cydgyradu. Yn debyg i gyd-greu, mae'n caniatáu proses fwy democrataidd a chynhwysol, lle mae gan gymunedau berchnogaeth dros sut mae straeon yn cael eu hadrodd. Mae hyn yn sicrhau bod yr arddangosfa yn adlewyrchu profiad byw cymunedau, ac nid profiad canfyddedig. Felly, drwy Dad-drefedigaethu ein casgliadau a'n harddangosfeydd, gallwn greu gofodau sydd nid yn unig yn fwy cynhwysol, ond hefyd yn fwy trwyadl, yn ddeallusol ac yn berthnasol yn ddiwylliannol. Gallwn symud felly o fod yn gadwyr y glwyd hanesyddol i fod yn hwyluswyr deialog a dealltwriaeth. Mae'r sleid yma'n canolbwyntio ar bwysigrwydd hanfodol cydweithredu cymunedol gwirioneddol, congolfaen adeiladu diwylliant gwrth-hiliol yn ein sefydliadau diwylliant a Threftadaeth. Rydym yn siarad felly am weithio'n weithredol gyda chymunedau lleol, yn enwedig y rhai sydd â phoblogaethau asiaidd a lleiafrifoedd ethnig, a nid dim ond gweithio iddynt. Felly mae hyn yn gofyn am sgyrsiau ystyrlon,
gan gychwyn a chynnal deialog agored a pharchus. Mae angen i ni wrando'n weithredol ar anghenion, pryderon a dyheuadau cymunedol gan sicrhau bod eu lleisiau'n cael eu clywed a'i gwerthfawrogi. Mae'n edrych fel rhaglenni a digwyddiadau cynhwysol, a rhaid i ni ddylunio a chyflwyno rhaglenni a digwyddiadau sy'n adlewyrchu treftadaeth diwylliannol amrywiol ein cymunedau. Mae hyn yn cynnwys creu mannau lle mae pawb yn teimlo i bod yn cael eu croesawu, eu cynrychioli a'i hymgysylltu. Dylem dynnu sylw at fodelau rôl o bob cymuned. Trwy ddathlu cyflwyniadau a chyfraniadau unigolion o gefndiroedd amrywiol, gallwn ysbrydoli cenedlaethau'r dyfodol a hyrwyddo cynrychiolaeth gadarnhaol. Dylem gofleidio cyd-greu a chyd-gynhyrchu, a mae angen i ni symud y tu hwnt i ddilliau traddodiadol o'r brig i lawr a chofleidio cyd-greu a chyd-gynhyrchu. Mae hyn yn golygu gweithio ar y cyd a rhanddeiliad i ddylunio a chyflwyno mentrau sy'n wirioneddol dan arweiniad y gymuned. Nawr, os hoffech ymchwilio'n ddyfnach i ymarferoldeb cyd-greu a chyd-gynhyrchu mewn cyd-destun diwylliant a threftadaeth, mae gennym sesiwn ddysgu proffesiynol annibynnol sy'n ymroddedig yn benodol i'r pwnc hwn ac sy'n hygyrch ar ein campws rhythwyr. Mae'r sesiwn hon yn darparu mewn welediadau ac offer gwerthfawr ar gyfer cydweithredu effeithiol. Felly, sut ni'n gwybod y bod ni'n gwneud gwahaniaeth mewn gwirionedd? Sut ni'n profi nad geiriau'n unig yw ein hymdrechion gwrth-hiliol ond rhedoedd go iawn diriaethol? Wel, dyna lle mae atebolrwydd a thrylon yn dod mewn. Mae'n ymwneud â dangos bod y hyn yn wneud yn fwy na geiriau, yn cymunedau a ddifri ynglyn â newid. Yn gyntaf, mae angen i ni ddechrau olrhain. Sy'n data, nid yn unig rhifau, ond straen. Data ar bwy sy'n cymryd a bwy sy'n cael ei gynrychioli ac hyd nod ar achosion o hiliaeth. Nid yw'r data hwn yn ymwneud â barn, mae'n ymwneud â dealltwriaeth. Mae'n ymwneud â gweld ble rydyn ni'n llwyddo a ble rydyn ni'n methu. Mae'n ymwneud â rhoi map ffordd i ni ar gyfer gwella. Yna, mae angen i ni edrych ar ein perfformiad. Fel arfer, mae angen i ni werthuso ein polisïau, ein rhaglenni, ein mentre. Odyn nhw'n gweithio, odyn nhw'n gwneud gwahaniaeth. Ni allwn gymryd yn ganiataol, mae angen i ni wybod. Mae angen i ni fod yn onest gyda ni ein hunain a gyda'n cymunedau ynglyn â'r hyn sy'n gweithio a beth sydd ddim. A sôn am onestrwydd, mae angen i ni fod yn dryloyw, yn agored, clirio, rhannu ein cynnydd, rhannu ein heriau a rhannu ein data. Mae angen i ni adeiladu ymddiriadaeth drwy ddangos nad ydym yn ofni cael ein dal yn atebol, mae angen i ni greu amgylchedd lle mae adborth yn cael ei groesawu, lle mae deialog yn cael ei annog. Ac i wneud hyn yn fwy concret, gadewch i ni feddwl am rai camau ymarferol. Yn gyntaf, beth am edrych ar ein arweinyddiaeth, pwy sy'n ystafell lle mae penderfyniadau'n cael ei gwneud, pwy sy'n siapo'n cyfeiriad, ond ni wir adlewyrchu amrywiaeth yn cymunedau. Mesur ein demograffeg sy'n nesaf, nid yn unig fel ymarfer blwch ticio, ond fel ffordd o ddeall pwy rydyn ni'n ei gyrraedd a phwy rydyn ni'n ei golli. Yna, gwerthuso'n rhaglenni. A nhw'n ymgysylltu â chynulleidfaoedd amrywiol? A nhw'n cael effaith ystyrlon? Ac yn ola, adeiladu banc data equity, sef storfa ganolog o wybodaeth sy'n lliwio ein penderfyniadau ac yn olrhain ein cynnydd dros amser. Mae'r astudiaeth achos hon yn adrodd hanes prosiect pwerus oedd yn anelu at ddatgelu a dathlu rhan hanfodol ond sy'n cael ei anwybyddu'n aml o hanes Cymru, sef cyfraniadau corfflu gwasanaeth brenhinol o fyddin Indiaidd neu riasg yn ystod yr ail ryfel byd. Mae'n stori sy'n sôn am hanes, cymuned a'r frwydr dros gynhwysiant. Roedd gan y prosiect set glir o amcanion. Roedd eisiau cloddio'n ddwfn i'r archifau i ddogfennu rôl y riasg, ac roedd am hyrwyddo dealltwriaeth a gwerthfawrogiad o'r hanesion amrywiol sy'n ffurfio Cymru. Ac yn holl bwysig, roedd eisiau herio hiliaeth a meithrin ymdeimlad o berthyn o fewn cymunedau di, asiaidd a lleiafrifoedd ethnig. Ar hyn o'n nhw'n gobeithio gyflawni? Wel, roedd y canlyniadau arfaethedig yn cynnwys adeiladu archif gyfoethog, creu arddangosfeydd ac anoddau addysgol diddorol, codi ymwybyddiaeth y cyhoedd, cryfhau cysylltiadau cymunedol a darparu sgiliau gwerthfawr i'r rhai sy'n cymryd rhan.
Felly sut nathon nhw hynny? Wel, drwy ystod o weithgareddau allweddol, fe nathon nhw ymchwilio i ymchwil archifol gan ddatgelu straeon cudd. Roedden nhw'n ymgysylltu â chymunedau gan gasglu hanesion llafar a chynnal gweithdai. Fe nathon nhw ddatblygu a chyflwyno 4 arddangosfa gyhoeddus gan ddod â'u canfyddiadau yn fyw. Ac fe nathon nhw gynnal sesiynau holi ag ateb gyhoeddus gan ddod â haneswyr a phersonel milwrol i mewn i'r sgwrs. Fe nathon nhw hyd yn oed gynhyrchu rhaglen ddogfen gan ddal calon y prosiect. Ac fe nathon nhw ddigydo ffotograffau a dogfennau gan ei gwneud yn hygyrch ar-lein. Wrth gwrs, mi oedd yno heriau, doedd dim cydlynu amserlennu a sicrhau lleoliadau ag addasu i anawsterau annisgwyl, ddim yn hawdd, ond fe nathon nhw ddyfal barhau ac fe welon nhw lwyddiannau anhygoel. Fe nathon nhw addasu ei strategaeth, adeiladu partneriaethau cryf, cyflwyno arddangosfeydd effeithiol, casglu dogfennau hanesyddol amhrisiadwy a chreu rhaglen ddogfen deimladwy. Mae'r canlyniadau allweddol yn siarad dros nhw eu hunain. Mwy o ymwybyddiaeth y cyhoedd, gwell ddealltwriaeth o hanesion amrywiol, datblygu adnoddau addysgol, cryfhau bondiau cymunedol a chynnig sgiliau gwerthfawr i gyfranogwyr. Ac mae'r effeithiau posib yn bell gyrhaeddol. Mae gan y prosiect hwn y potensial i ailunio sut y byddwn yn deall hanes Cymru, ac i feithrin mwy o werthfawrogiad o gyfraniadau cymunedau ethnig, ac i ysbrydoli prosiectau yn y dyfodol sy'n dathlu cyfoeth ac amrywiaeth ein cenedl. Mae myfyrio yn rhan hanfodol o ddysgu a thwf. Mae'r sleid hon yn eich gwahoddi edrych yn ddyfnach ar eich taith eich hun a neu eich sefydliad tuag at adeiladu diwylliant gwrth-hiliol. Darllenwch rai o astudiaethau achos diwylliant a Threftadaeth darpl, ac yna dechreuwch feddwl am eich sefydliad eich hun. Gallwch ddechrau drwy gydnabod eich cryfderau. Beth ych chi'n ei wneud yn dda a pham? Mae cydnabod eich llwyddiannau yn hanfodol i allu adeiladu hyder a momentum. Nesa, byddwch yn onest am eich heriau. Beth allech chi ei wella a pham? A nodwch feisydd ar gyfer twf, a dyna wrth wneud hynny yw'r cam cyntaf tuag at newid cadarnhaol. Yna, blaenoriaethwch eich ymdrechion. Pa faes gwella yw eich maes blaenoriaeth? Canolbwyntiwch ar yr hyn fydd yn cael yr effaith fwyaf arwyddocaol ar eich sefydliad. Ac yn ola, meddyliwch am sut y byddwch chi'n dathlu eich llwyddiannau ac yn mynd i'r afael a'ch heriau. A sut y byddwch chi'n mynd ati i ddathlu'r hyn rydych chi'n ei wneud yn dda yn ogystal â datblygu eich maes blaenoriaeth. Mae hyn yn ymwneud â chreu diwylliant o welliant a dathlu parhaus. Felly, cymerwch ychydig o amser i fyfyrio ar y cwestiynau hyn ac ystyriwch sut y gallwch chi gymhwyso'r mewnwelediadau hyn i'ch gwaith. Cofnodwch eich myfyrdodau ar y taflenni tasgau ategol a'i hanfon at darpl@cardiffmet.ac.uk i rannu eich meddyliau a chwblhau'r sesiwn hon. Wrth i ni gloi'r sesiwn heddiw, gadewch ni ailadrodd bod creu diwylliant gwrth-hiliol mewn chwaraeon yn ymrwymiad hir dymor. Mae'n gofyn am gydweithrediad parhaus ac ymrwymiad tuag at ddysgu parhaus. Ac mwyn parhau a'ch dysgu, rydym yn argymell archwilio astudiaethau achos darpl sy'n arddangos enghreifftiau Cymreig go iawn o fentrau gwrth-hiliol. Manteisiwch ar ein hadnoddau dysgu a hefyd mae'n rhai bach sydd wedi cynllunio i ddarparu gwybodaeth y sgiliau ymarferol i chi. Ac yn bwysicaf oll, dechreuwch gyda hunanfyfyrio. Archwiliwch eich canfyddiadau, eich syniadau a phrofiadau eich hun cyn symud ymlaen i fynd i'r afael a newid ar lefel sefydliadol. Rydyn ni wedi cyrraedd diwedd ein sesiwn, ond mae'r daith tuag at adeiladu diwylliant gwrth-hiliol yn parhau. Rydym yn eich annog i barhau a'ch dysgu a'ch archwilio. Dyma rai cyfeiriadau gallech chi gweld yn ddefnyddiol. Diolch am eich amser.